Ua neb yuam kev rhuav vim yuav txiv thaum tseem hluas hluas. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog 14 xyoo xwb. Ib txwm puag thaum yau yau kuv yeej tsis tau nrog luag tej kawm ib qho ntau ib qho ntawd. Peb cov phooj ywg thiaj li sib tham hais tias noj peb caug tag ces peb yuav tsum mus ua hauj lwm vim hais tias peb nyob los peb tsis muaj nyiaj siv. Noj peb caug tag nrho xwb ces peb thiaj tau mus ua hauj lwm nram nroog. Kuv nco ntsoov hais tias hnub vas thib 13 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023, cas muaj ib tsab xov tooj hu tuaj rau kuv, kuv thiaj li txais. Yog ib tug txiv neej nws hu tuaj, nws hais tias nyob zoo me nyuam hluas nkauj, nej puas tau muaj tus hlub na? Kuv thiaj li teb rau nws hais tias tseem tsis tau muaj os. Nws ho hais ntxiv hais tias es peb nyiam nyiam nej lawm es nej puas kam ua peb tus hlub os? Kuv thiaj li hais tias txhob dag dag na, tsam ib pliag peb muaj siab os. Kuv thiaj li nkag mus saib hauv nws tus Facebook, nws kuj yog ib tug txiv neej loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Kuv kiag los nyuam qhuav hlob xwb twb tsis tau paub tham Hmoob kiag li. Los tus tub hluas no niaj hnub hu tuaj nrog kuv tham, wb sib tham mus tham los zoo nkaus wb kuj sib nyiam thiab. Kuv nyuam qhuav hlob xwb twb tsis tau tham Hmoob ntau es tsis paub hais tias tus txiv neej no hlub tiag los dag. Raug lawv hais lus qab qab zib ces yus cia li qaug quav rau lawv yam tsis nco qab dab tsi kiag li. Muaj ib hnub ces kuv tus hluas nraug no mus nrog lawv cov kwv tij noj tshoob ces nws mus nrog ib pab hluas nkauj thaim duab ntau ntau tag nrho. Nws hais tias nws yuav xa tuaj rau kuv saib seb kuv xav li cas. Ces kuv thiaj hais tias kom nws xa tuaj kuv saib seb nws yog dab tsi, kuj tsis paub hais tias nws txhob txwm ua kom kuv khib los yog hais tias nws yeej tsis hlub kuv es nws thiaj li ua li ntawd. Ces nws thiaj li xa cov duab no ntau ntau tuaj rau kuv saib, thaum kuv pom tag kuv kuj npau npau taws, los kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau nws thiab. Ces ob hnub tom qab kuv chim chim siab kuv thiaj li khiav mus ua hauj lwm nram nroog loj lawm. Kuv nco tau hais tias kuv mus tau 20 hnub xwb ces kuv tus hluas nraug niaj hnub ua tshais ua hmo hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias yog kuv tsis los ces nws yuav mus tuag ib pawg av, kom kuv los txog ces kuv los quaj xwb. Yus niag me nyuam yaus es ruam ruam kawg nkaus twb tsis paub hais tias lawv dag xwb. Kuv los txog tsev ces kuv tus hluas nraug tuaj nrog kuv nyob nyob ua tshais ua hmo. Kuv niam thiaj li hais rau nws hais tias me tub, koj tuaj nrog kuv tus me ntxhais nyob nyob es tsam ib hnub koj tsis yuav nws es luag tej zej zog yuav hais nws phem nws tsis zoo os. Los nws twb tsis teb kuv niam ib los kiag li, nws cia li tawm mus nram peb qab tsev ces nws cia li dub nciab lawm tsev lawm xwb. Nws kuj tsis hais ib lo li cas rau kuv thiab, ces nws mus txog puag tom peb ntug zos ces kuv thiaj li caum qab mus txog, kuv thiaj tias yog ua cas. Nws kuj tsis hais dab tsi thiab, nws cia li hais kuv tias kom kuv nyob es kuv mloog mloog lus txhob tawv tawv ncauj nawb. Ces nws cia li mus tsev lawm. Thaum ib tag hmo nws thiaj li hu tuaj rau kuv, nws quaj quaj nws hais rau kuv hais tias kuv niam hais li ntawd ces txhais tau hais tias kuv niam tsis pub wb sib tham lawm ces nws yuav tsis tuaj ntxiv lawm. Thaum ntawd kuv kuj hlub hlub nws lawm thiab ces kuv thiaj li hais tias kuv tsis kam. Kuv thiaj li quaj quaj rau nws es nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces nws mam li rov qab tuaj, tab sis yog nws tuaj no ces nws yuav tuaj yuav kuv lawm xwb. Kuv kuj xav hais tias ntshe nws lam tso dag xwb. Ob peb hnub tom qab nws hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kuv niam puas nyob tsev lawm. Kuv thiaj li teb rau nws hais tias kuv niam mus nram teb lawm, kuv niam mus saib peb cov liaj lawm. Ces nws thiaj li hais tias li ntawd ces nws tuaj tos kuv es kuv nrog nws mus ua si ib hnub. Ces hnub ntawd kuv thiaj li nrog nws mus ua si ib hnub txaus nkaus. Thaum lub sij hawm wb los tsev ua cas nws cia li tsis xa kuv los tim peb tsev. Txog ntawm ib txoj kev tshuam yuav mus tim peb zos thiab lawv zos, ua li cas nws cia ncaj qha txoj mus tom lawv zos lawm. Kuv thiaj xav hais tias nws lam tso dag xwb. Kuv hais rau nws hais tias nws tseem yog ib tug tub kawm es tos lwm hnub nws kawm ntawv tiav rau ces wb mam li sib yuav tom qab los tau. Nws hais tias yuav kuv tag nws mam mus kawm ntxiv los tau, tsam ib hnub twg nws kawm ntawv tiav es kuv ho mus yuav lwm tus Hmoob lawm, ces nws mob mob siab kawg nkaus li. Kuv tsis kam li, kuv hais tias yog nws tsis xa kuv mus tsev ces kom nws nres tsheb kuv mam li taug kev mus tsev. Thaum ntawd kuv niam los txog tsev ua cas tsis pom kuv lawm, ces kuv niam thiaj li xav hais tias ntshe kuv mus yuav Hmoob lawm. Ces kuv niam hu rau kuv txiv, kuv niam cem cem kuv rau kuv txiv hais tias ua cas kuv niam hlub kuv ua luaj los kuv tsis txawj hlub kuv niam kiag li. Kuv nyuam qhuav hlob tiav hluas nkauj xwb twb tsis tau ua ib pluag kuv niam noj, kuv yuav siv khiav mus yuav txiv lawm thiab. Ces kuv niam quaj quaj kawg nkaus. Ces hauv kuv tus txiv lawv lub zos no ces peb ho muaj ib co phauj thiab ib co yawg laus, rau ib co pog ib co yawg los nyob hauv thiab, ces kuv txiv thiaj li hu xov tooj rau lawv hais tias puas pom kuv tuaj txog tom no. Ces thaum ntawd kuv tus txiv wb tseem nres pub nram kev tshuam, wb tseem sib tham kom sib yeem rau. Ces kuv txiv hu tuaj kuv lub los kuv tsis li kam txais, ho lawv hu tuaj kuv tus txiv lub los kuv tus txiv kuj tsis kam txais thiab. Wb ntshai ntshai tsam ib pliag lawv cem ces wb thiaj li tsis kam txais li. Hmo ntawd ces nws thiaj li thauj kuv los txog pem lawv tsev, tab sis niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis nyob lawm, ces tsuas tshuav nws ob tug muam nyob xwb. Ces lawv tus niam me thiaj tuaj pom ces thiaj li hais rau kuv hais tias, Nyab, koj los los? No ces kuv txaj txaj muag rau lawv tus niam me, kuv thiaj li teb hais tias, Tsis yog kuv los, kuv tuaj saib nej xwb os. Kuv thiaj txaj txaj muag ces kuv tsis pom qab nyob, kuv thiaj li khiav mus tom peb tus pog thiab peb tus yawg lawv. Ces tshuav peb tus txiv me nyob xwb lauj, ces nws hais rau kuv hais tias, Koj tsis mus tom koj tus txiv lawv tsev los? Pog thiab yawg nkawd muaj hauj lwm es lawv mus rau lub zos sab nraud lawm, ob tug twb tsis nyob lawm os. Tshuav kuv ib leeg nyob xwb ces ntshe koj tsis pom qab nyob pob. Ces kuv thiaj xav xav, kuv thiaj rov qab los tom kuv tus txiv lawv tsev. Ces kuv nyob nyob ces nws tshuav nws ob niag muam thiab niam pog ho los txog ces niam pog hais tias, Twb tsaus ntuj lawm ces nrog peb pw ib hmo saib tag kis yuav ua li cas los mam ua. Ces hmo ntawd kuv thiaj lam nrog nws ob tug muam pw. Sawv ntxov ntawd kuv thiaj hais rau niam pog hais tias, Niam tais, koj kom koj tus tub es rov qab xa kuv mus tsev os. Koj tus me tub los tseem kawm ntawv, ho kuv los nyuam qhuav hlob tiav hluas nkauj xwb, kuv tseem tsis tau xav yuav txiv. Thaum ntawd ces kuv tus txiv dub nciab tsis hais ib lo lus lawm xwb lauj. Ces niam pog thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog neb sib tseg tsis sib tau los neb kuj sib yuav los mas. Peb ua niam ua txiv ces peb yeej tsis txwv tsis txiav neb, tab sis kuv tus me tub ces txawm yuav poj niam lawm los nws yuav tsum mus kawm ntawv ib yam li qub os. Niam pog hais li ntawd tag xwb ces niam pog muaj hauj lwm ces niam pog tseem tawm lawm. Ces kuv mus thov kuv tus txiv npaum li twg kom nws xa kuv los tsev los nws yeej tsis kam li. Ces nyob nyob kuv lub xov tooj nrov nrov na hais yog kuv tus nus hu tuaj. Ces nws hu tuaj ob peb lwm los kuv tsis kam txais, kuv ntshai ntshai tsam ib pliag nws cem. Ces kuv saib nws hu tuaj heev dhau lawm lauj, kuv thiaj li txais, ces kuv tus nus cem cem kuv kawg nkaus li. Kuv tus nus hais tias kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd nyuam qhuav sib yuav tau ob lub hlis no xwb es cas kuv sim maj los yuav txiv cuag. Tsis paub hais tias viv ncaus nus muag sib yuav ib xyoos es nws tsis zoo los cas, kom kuv kav tsij los tsev kiag es tsis hais yuav txiv li. Ces kuv thiaj li hais tias li ntawd ces kom nws tuaj tos kuv. Ces kuv tus nus cem cem kuv hais tias tuaj tos tau li cas, nws nyob deb li deb, nws txwv kuv tuaj tau li cas na, kuv kav tsij los tsev. Ces kuv thiaj li hais tias, Aw, kuv mam los, li cas los yeej yuav los xwb los mas, cas yuav cem ua luaj li lauj. Tab sis hais npaum li twg los kuv tus txiv tsis kam xa kuv los tsev li lawm. Ces thaum ntawd kuv thiab kuv tus txiv thiaj li sib yuav lawm. Thaum nyuam qhuav sib yuav ces kuj sib sib hlub kawg nkaus. Luag tej zej zog pom luag qhuav qhuav kawg nkaus li, hais rau wb niam pog hais tias, Cas wb niam pog tus tub es tseem kawm ntawv los niam txawj txawj xaiv nyab, es nyab los nyab niam hlub hlub niam pog thiab txawj nrog niam pog khwv noj khwv haus. Tsis ntev xwb ces nyab thiab niam pog yuav ua ib ntxaig cuag nkaus niam ntxhais li lawm lauj. Thaum ntawd kuv niam pog thiab txiv yawg los hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab. Kuv xav hais tias tiam neej no xyov kuv puas tau ib tug niam pog thiab txiv yawg hlub kuv npaum li no lawm. Wb sib yuav tau peb lub hlis xwb ces kuv cia li muaj me nyuam lawm. Thaum ntawd kuv qaug qaug qav tshaj plaws li, kuv nqhis qhe ub nqhe no. Kuv tus txiv mus kawm ntawv ib hnub mas kuv laj laj tos kom nws los nws yuav yam khoom qab qab ntawd coj los rau kuv noj. Ho tej thaum kuv niam pog ho mus taj laj los kuv niam pog niam nco ntsoov yuav yam khoom kuv nqhis nqhe coj los rau kuv noj thiab. Cov neeg hauv kuv niam tais lawv zos thiab kuv tej viv ncaus niam hais rau kuv hais tias, Ua cas koj hmoov zoo zoo es koj mus yuav tau tsev neeg hlub hlub koj yom? Koj tus txiv los hlub hlub koj, niam pog txiv yawg los nyiam nyiam koj. Kuv niam luag ntxhi teb rau lawv hais tias, Yog kawg os, lawv hlub hlub kuv, kuv twb tsis xav tuaj xyuas nej lawm na. Cas kuv niam zoo siab tsis tau pes tsawg hnub, tsis tau pes tsawg hli xwb, cas txoj kev phem twb tawm tuaj lawm. Es txoj niag kev hlub no niam nrog yus nyob tsis ntev kiag li os. Muaj ib hnub ces kuv qaug qaug me nyuam kuv nkees nkees kawg nkaus ces kuv thiaj li hais kuv tus txiv hais tias kom nws mus ua mov rau wb noj. Cov muam mus taj laj tag lawm es tsis muaj leej twg nyob lawm ces nws kuj kam thiab nws tseem tseem mus ua mov rau wb noj lawm. Ces kuv pw pw hauv txaj nws lub xov tooj nrov nreeb, kuv thiaj li saib cas muaj ib tug hluas nkauj sau ntawv tuaj rau nws hais tias, Tus hlub, koj tab tom ua dab tsi os? Thaum kuv pom dheev li no ces kuv mob mob siab, kuv thiaj li mus saib ob tug cov lus quaj quaj ob tug tham. Ces kuv tus txiv mus kawm ntawv xwb los kuv tus txiv niam hais rau nws hais tias kuv tab tom ua hauj lwm es koj puas hlub kuv thiab os? Tus hluas nkauj los niam teb rau kuv tus txiv hais tias kuv hlub hlub koj kawg li os. Tseg ib hnub twg es kuv los ua koj poj niam es kuv mus yog tus ua txhua yam es tseg koj nyob xwb. Ntuj yog cas kuv yuav ruam ruam ua luaj li. Es xyov nkawd twb sib tham puag thaum twg los lawm, kuv tus txiv niam niaj hnub mus kawm ntawv es kuv twb tsis nco qab soj, twb tsis nco qab saib nws kiag li. Thaum kuv pom li no tag ces kuv ib ce tsis muaj zog kiag li lawm, kuv cia li zaum zuav ntawm peb taw txaj. Ces kuv thiaj li quaj nrov nrov kawg nkaus, ces kuv txiv yawg hnov, txiv yawg thiaj los hais tias, Tub thiab nyab, neb ua dab tsi neb niam quaj cuag li no li os? Ces kuv tus txiv thiaj li los txog thiaj li hais kuv tias yog kuv ua cas, ces kuv npau taws ceev ceev, ces kuv ib tag ncuav rau nws. Kuv hais tias ua li cas koj sim saib ntawm no seb, koj siab phem cuag li no, ua cas koj ua li no rau kuv? Kuv tsis zoo qhov twg cas koj tsis hais? Thaum ntawd ces nws paub hais tias nws txhaum lawm ces nws kuj tsis hais dab tsi thiab, nws kuj nyob ntsiag to rau kuv ces nws xwb. Ces nws kuj los ntxias ntxias kuv ces kuv kuj zoo siab. Ces muaj ib hnub kuv tseem tshuav dag kuv tus txiv hais tias, Koj txiv, yog kuv yug tau ib tug me ntxhais no koj puas hlub? Ces nws teb kuv hais tias, Yog kuv yug tau ib tug tub no ces nws yuav hlub hlub tshaj plaws li. Ces kuv tseem hais tias, Es yog tau ib tug ntxhais no ces koj tsis xav hlub los? Ces nws kuj teb tsis qab tsis tsuag hais tias, Me ntxhais los kuj hlub thiab mos, yog yus me nyuam ces li cas yeej hlub os. Ob peb hnub tom qab ces kuv niam pog wb thiaj li pais kuaj ces nais maum hais tias yog ib tug me ntxhais. Ces kuv thiaj ntshai tsam ib pliag kuv tus txiv paub es kuv tus txiv cem cem thiab kuv tus txiv tsis hlub kuv lawm. Ces kuv thiaj lam hais rau nws hais tias, Phob, yog ib tug me nyuam es yog me ntxhais no ces koj hais li cas? Ces kuv tus txiv kuj hais tias, Me ntxhais los kuj laiv, kuj tsis ua cas los mas. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, Niam pog wb pais kuaj es maum yam hais tias yog me ntxhais. Ces kuv saib kuv tus txiv ntsej muag ces dub nciab lawm lauj. Ces kuv thiaj li rov qab hais kuv tus txiv hais tias, Tab sis nais maum hais tias tsis tau paub zoo thiab es tus me nyuam nyuam qhuav yog 5 lub hlis xwb es tsis tau paub zoo, tos li 7 lub hlis thiaj li mam rov qab pais kuaj thiaj li paub zoo. Ces kuv thiaj li mam pom ntsej muag mam tshiab zus tuaj. Ces kuv paub kiag lawm lauj hais tias yog me ntxhais no ces ntshe kuv tus txiv yuav tsis tshua xav hlub kuv thiab kuv tus me ntxhais wb. Los cas kuv txoj hmoo niam phem phem kawg nkaus li os, kuv tus me ntxhais nyuam qhuav nce kiag 7 lub hlis xwb, ua li cas kuv cia li mob plab yug nws lawm lauj. Ces yug kiag tau nws los yog ib tug me ntxhais me me, qais ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ua ntej ob hnub kuv yuav yug kuv tus me nyuam ces kuv twb pib mob plab tsuj tsawv lawm, kuv thiaj hais rau niam pog hais tias kom niam pog rov qab coj kuv mus kuaj. Es niam pog hais tias ua cas kuv tus me nyuam no yuav kuaj heev ua luaj, thaum 2 hlis los mus kuaj ib zaug, 4 hlis los mus kuaj ib zaug, es nim no kuv tus me nyuam muaj 7 lub hlis xwb es twb kuaj plaub zaug lawm es txhob mus mus xiam xiam nyiaj xwb. Thaum ntawd kuv ntsia pom niam pog hais tias niam pog pib coj txawv thiab niam pog tsis tshua zoo siab lawm ces kuv thiaj li hais tias yog li ces kav liam los mas. Tab sis kuv mob mob plab ces kuv hais rau kuv niam pog hais tias kuv mob mob plab es puas ua li cas. Ces niam pog hais tias nyuam qhuav 7 hli xwb tsis tau txog caij yug, yog thaum yug no ces tseem mob plab tshaj no thiab. Ces kuv thiaj li nug niam pog hais tias yuav ua li cas, niam pog hais tias yog mob plab yug no ces txhob qw qw thiaj li muaj zog ntsub me nyuam thiaj li yug tau. Hmo ntawd ces kuv mob mob plab ib hmo kaj ntug kiag ces kuv thiaj li xaus xaus paj. Ces peb txoj kev mus tom tsev kho mob no ces mus ntawm kuv tus txiv lawv lub zos mus no ces siv sij hawm li 2 xuab moos nkaus. Thaum peb mus txog ces nais maum lawv cem cem kawg nkaus hais tias ua cas kuv tus me nyuam es nyuam qhuav muaj 7 lub hli xwb ua cas peb tsis maj tuaj lawv thiaj li pab es kom nws nyob txog 9 hli mam li yug. Thaum yug tau kuv tus me nyuam los ces nws me me kawg nkaus li ces lawv coj nws mus ncu lawm na. Lawv coj nws mus ncu tau 10 hnub nkaus lawv tsis coj nws los noj mis hlob ces ua rau kuv lub mis tsis muaj kua kiag. Ces kuv tus me ntxhais thiaj li tsis muaj mis noj li os, ces peb thiaj li yuav mis nyuj pub rau xwb los mis nyuj kim kim kawg nkaus li thiab. Cas yuav tu siab ua luaj, thaum kuv los nyob nruab hlis es kuv tus txiv cia li tsis hlub kuv kiag li lawm. Kuv yeej paub kawg hais tias tos li nws tsis hlub kuv yog kuv yug tau ib tug me ntxhais nws thiaj li tsis hlub kuv lawm. Kuv tseem nyob nruab hlis kuv thiaj li hais tias kom nws mus rhaub zaub rhaub mov rau wb noj los nws cem cem kuv kawg nkaus hais tias ces tsis tau pom dua ib co poj niam es nyob nruab hlis xwb es yuav nyob noj pw nkaus xwb, noj tag ces pw, noj tag ces pw, xav noj ces yus kuj mus ua yus xwb los mas tsis paub tias luag tej khwv tau npaum li cas. Yog txhob tim qhov tias tseem nyob nruab hlis ces kuv muab koj xa kiag mus niam tais lawm los mas. Ces kuv siab ceev ceev kawg nkaus ces kuv thiaj li hais tias yuav xa ces tseem xa kiag, yog koj xa tsis tau no ces koj yog dev xwb os. No ces nws npau npau taws kawg nkaus ces nws tias koj txhob hais ntau ib pliag koj mag ncaws na. Los kuv tseem twv nws thiab ces nws thiaj li muab kuv ntaus ob peb teg. Ob peb hnub tom qab ces kuv sab caj npab nws doog tag mob mob kawg nkaus li. Lawv, nej puas paub thaum koj nyob nruab hlis koj ntshaw tshaj plaws ces koj tus txiv txoj kev hlub. Thaum no koj thiaj zoo ua tshiav rau nws xwb los cas yus niam hmoov phem phem kawg nkaus, yug tau ib tug me nyuam sab sab tshaj plaws los tseem tsis tau tus txiv txoj kev hlub es lawv tseem ntxub ntxub thiab cem cem yus kawg nkaus li thiab. Ob peb hnub tom qab ces kuv sab caj npab mob mob ces kuv thiaj li hu mus qhia kuv niam hais tias kuv tus txiv muab kuv ntaus thaum kuv nyob nruab hlis. Ces kuv niam hu tuaj rau niam pog tuaj cem cem rau niam pog hais tias kuv niam yuav yuav tus zoo rov qab xwb, yog ib hnub twg kuv tsis zoo lawm ces lawv tsis yuav rov qab lawm. Thaum niam pog lawv tuaj yuav kuv mus es yuav kuv mus yam zoo zoo es hnub no lawv yuav tsis hlub, lawv yuav muab kuv ntaus li no xwb mas niam tais tsis zoo siab kiag li. Ces niam pog ho los hais kuv tus txiv, ces thaum ntawd kuv tus txiv rov qab los muab kuv cem dua ib zaug ntxiv. Ces hnub ntawd muaj dab tsi los kuv tsis kav hu mus qhia kuv niam kiag li lawm. Txij li thaum kuv yug kuv tus me nyuam ntawd los ces kuv tus txiv cia li fav siab rau kuv, ces nws cia li los cem kuv hais tias ua cas kuv yug kuv tus me nyuam tag kuv yuav phem dab tuag ua luaj, yuav tsis zoo nkauj ib yam li qub lawm. Nws tej xov tooj los nws tsis pub yus kov kiag li. Qee thaum muaj leej twg hu tuaj los yus mus txais kiag xwb los nws muab txeeb kiag, taw tes kiag rau yus tej ntsej muag tias niag poj niam dev txhob los kov kov yus tej xov tooj. Kuv mas tu tu siab tsis txawj tag kiag li os. Yam ntawd los ces ib lub neej tsuas muaj kev sib cav sib ceg lawm xwb. Muaj ib hnub sib sib ceg kuv tus txiv thiaj li hais tias nws yuav khiav mus tuag, kom kuv pom nws ces nws thiab tej tsheb ntawd ua ib plag lawm xwb. Ces kuv thiaj li txeeb kiag nws tus kav ces tsheb hais rau nws hais tias tej lus ko zoo hais xwb twb tsis zoo mloog, yog koj yuav mus li no ces txhob mus. Los nws npau npau taws kawg nkaus ces nws thiaj li chua kiag kav ces tsheb ces nws thiaj li caij tsheb tawm lawm. Thaum nws khiav mus ces yog thaum tav su, ho kuv ces npau npau taws thiab ces ntxawm ntxawm peb cov zaub nyuj tag lawm ces kuv thiaj li mus txiav zaub nyuj lawm. Thaum kuv los txog ua cas ho tsis pom nws thiab, ces kuv ho noog niam thiab txiv ob tug ces ob tug tias ob tug kuj tsis pom thiab. Ces kuv thiaj li hais rau niam pog thiab txiv yawg hais tias puas tas wb sib ceg es nws hais tias nws yuav mus tuag no es tsis pom nws los li. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg lawv pib txhawj na, ces lawv thiaj li pib nrhiav. Niam pog thiab txiv nkawd nrhiav tau ib tag hmo los tsis pom nws kiag li thiab. Ho kuv los kuv kuj txhawj txhawj lawm thiab ces kuv kuj hu hu xov tooj rau nws tsheej pua pua xaim los nws yeej tsis lab xaim kiag li na. Kuv hu mus noog nws tej phooj ywg uas nyob nram tsev kawm ntawv los lawv hais tias lawv tsis pom, ces ua rau kuv txhawj txhawj kawg nkaus li thiab. Kuv thiaj pheej hu pheej hu rau nws ces nws thiaj li txais xov tooj na, ces nws hais tias nws twb tuag lawm es kuv hu mus dab tsi no. Ces kuv thiaj cem cem nws hais tias nws puas paub tias ntuj teb tag hmo no niam thiab txiv nws txhawj npaum li cas, lawv mus nrhiav nws txog qhov twg los tsis pom nws li. Ces nws thiaj li hais tias nws pom niam thiab txiv nws tuaj kawg tab sis mas nws khiav nkaum lawm xwb. Ces nws thiaj li muab xov tooj tua lawm thiab. Ces thaum ntawd kuv thiaj li paub kiag hais tias tej thaum nws nyob nram tsev kawm ntawv xwb tab sis mas nws khiav nkaum lawm xwb. Ces twb ib tag hmo lawm, yog 12 moos lawm. Txoj kev mus ntawm peb zos mus rau ntawm kuv tus txiv lawv lub tsev ntawd ces yog siv sij hawm li 30 nas this nkaus. Kuv thiaj tsav mos tav xais ib leeg mus txog tom lawv lub tsev ntawd, kuv thiaj mus nrhiav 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 pom nws. Nej puas paub hais tias yus txhawj txhawj nws, yus nrhiav pom nws, yus twb tsis feem cem nws ib los kiag li. Kuv mus pom kiag kuv tus txiv, kuv tseem hais rau nws hais tias, Phob, koj mus dab tsi ib hnub no es peb txhawj txhawj koj kawg nkaus li. Koj puas tau noj mov thiab koj puas tshaib plab os? Kuv muab kuv txhais tes tuav kiag nws sab tes los nws muab kuv txhais tes xyeeb kiag pov tseg, nws hais tias, Txhob los tuav tuav peb tej txiv no tes, niag poj niam Hmoob qias neeg, niag poj niam Hmoob ntxim ntxub. Koj tsis paub hais tias koj qias neeg li los cas? Lawv ua cas yuav tu siab ua luaj, tus neeg uas thaum tsis tau yus es yuav ciaj yuav tuag, ua cas hnub no cia saib yus qias qias neeg thiab ntxub ntxub yus tshaj plaws li os. Nws cem cem kuv los kuv tsis quav ntsej li, kuv mus khawm kiag nws duav quaj quaj hais rau nws hais tias, Kav tsij los wb mus tsev os. No ces nws npau npau taws, nws thiaj tias, Yuav mus ces kav tsij mus los mas. Ces nws cab kiag nws lub tsheb cav ces nws nrov leg lawm lauj. Nws cia li tsis tos kuv, nws tsis paub hais tias txoj kev no hav zoov lub xiab xwb, kuv twb tsis tau luag kiag li. Thaum kuv tuaj kuv twb tsis nco qab ntshai dab ntshai tsov, kuv ntshai tias tsam ib pliag kuv tuaj tsis pom nws es nws mus tuag lawm xwb. Ces kuv thiaj maj mam tsav tsheb lawm nws qab los txog ntawm ib txoj kev tshuam muaj peb txoj kev diam ces kuv tsis paub hais tias nws mus txoj kev twg ntawd lauj. Ib txoj kev ces mus tom peb zos, ho ib txoj kev no ces los pem kuv tus txiv lawv zos, ho ib txoj kev no ces mus puag nram nroog loj lawm. Kuv cia li theem tsheb ntawd tos tos li 10 nas this tej, ces kuv thiaj li pom ib lub qhov muag teeb cig cig puag pem hauv roob, yog txoj kev mus pem kuv tus txiv lawv zos. Ces kuv thiaj xav hais tias tsam no lig lig lawm ces tsuas yog nws xwb, ces kuv thiaj li lawv qab los txog tom ntug zos. Ua cas kuv tus txiv ho theem tsheb tom ntug zos tos kuv, ces wb thiaj li ua ke los rau pem tsev lawm. Thaum wb los txog ces niam pog lawv txhawj txhawj nws, lawv twb tsis tau pw. Kuv tus txiv cia li los zaum ib tug dub txig ntawm ib sab ntug cub tsis hais ib lo lus dab tsi. Kuv niam pog mas quaj quaj kawg nkaus li, ces cem nws hais tias nws tsis hlub kuv niam pog los cas nws ho xav mus tuag. Los nws nyob ib tug dub txig tsis teb kuv niam pog ib los li, ces kuv xav xav kuv thiaj li mus khawm kuv niam pog hais tias, Niam, koj txhob quaj quaj, nws tsis hlub koj los tseem tshuav kuv, kuv twb hlub koj es kuv tseem nyob ntawm no. Ces kuv niam pog quaj quaj thiaj hais rau kuv tias, Nyab thiab tub, neb yuav ua ua kom koj txiv wb mob hlwb kiag, neb yuav ua ua kom neb lub neej piam kiag los cas neb siab thiaj nqig. Kuv tus txiv pom hais tias kuv nrog niam pog tham li ntawd ces nws cia li tawm dub nciab mus pw lawm xwb. Ces kuv thiaj li caum kiag nws qab mus txog tom txaj, kuv txhom cawg ntua hais rau nws hais tias, Phob, thov koj txhob ua ib zaj li no ntxiv lawm, peb txhawj txhawj koj kawg nkaus li os. Los nws yeej tsis quav ntsej kuv tej lus, nws cia li muab nws lub xov tooj coj los kov game lawm xwb. Ces hmo ntawd kuv thiaj ntxias ntxias nws ces nws thiaj ib nyuag zoo siab zog. Tab sis thaum sawv ntxov kiag lawm ces nws rov qab pib kiag nws zaj qub lawm lauj, hais tias kuv tsis hlub nws, muab qhov ub qhov no coj los tib kuv vim tsis xav hlub kuv lawm xwb. Dhau ntawd los ces nws mus tom tsev ntawd ces nws tsis tshua los tsev li lawm lauj. Nws mus li kaum tawm hnub tej ces nws lam los ib nyuag pliag. Kuv pom nws ces zoo nkaus npau suav xwb, kuv thiaj li hais tias kom nws txhob mus pw pw nram tsev ntawd, nws los nrog me ab wb pw thiab. Wb kuj nco nco nws kawg nkaus li thiab. Nws ho cem kiag hais tias kuv tej txaj chaw no es tsw los tsw phem, tsw los tsw zis laus, tsis zoo pw, tsw tsw ntxhiab kawg nkaus, nws pw tsis tau. Nws yuav mus pw nram tsev ntawd mus nrog nws tej phooj ywg pw nws thiaj pw tsaug zog. Qee thaum es nws los txog yus nco nco nws, yus mus muab nws qawm lias, los nws niam muab yus xyeeb kiag hais tias niag poj niam dev, niag poj niam qias neeg, txhob los tuav tuav peb tej no. Es kuv niam tu tu siab tsis txawj tag, qee thaum kuv ho yuav hais mov rau nws noj los, los nws niam cem cem kuv hais tias kuv yog ib tug neeg poj niam qias qias neeg, tej tes no qias qias neeg, txhob daus daus mov rau nws noj, nws noj tsis tau. Kuv muab xav kiag hais tias ua cas txoj kev hlub yuav tsuag sai ua luaj, wb nyuam qhuav sib yuav tau ib lub xyoo xwb es txoj kev hlub twb tsuag tag, nws twb ntxub kuv tag npaum li no. Ces kuv kuj tu tu siab, kuv kuj tsis pom qab ua li cas lawm. Wb tus me nyuam noj me nyuj xwb twb tsis muaj nyiaj kiag li los nws tseem tham tau ib tug poj nrauj, nws muab wb cov nyiaj sau tag nrho mus rau tus poj nrauj ntawd. Muaj ib zaug peb muaj ib tug niam laus nws noj tshoob, ces kuv thiab kuv tus txiv thiaj li mus koom. Wb mus txog ces kuv txiv kuj paub hais tias nws tham tham hluas nkauj. Kuv txiv tau cawv lawm thiab ces kuv txiv thiaj li hais tias, me vauv, neb nyuam qhuav sib yuav xwb es neb yuav tsum sib sib hlub nawb, ua dab tsi los xyuam xyuam xim es peb cov laus thiaj muaj kev vam os. Kuv txiv yim ob peb lo lus no rau nws los nws kuj tsis teb, nws cia li dub nciab lawm xwb. Thaum wb tuaj txog ces twb lig lig twb yog tav su lawm ces kuv thiaj li hais nws hais tias, wb tos nrog niam tais lawv khaws tej tais diav no tag wb mam li mus tsev. Wb nyob nyob ces thiaj li pom tus niam laus nws yuav txiv no, kuv thiaj li quaj quaj mus khawm nws hais nws hais tias, niam laus, ces neb niam txawj txawj mus xaiv txiv, neb txawj txawj mus ua neej, neb neej zoo zoo heev, es niam tshuav koj tus niam hluas no lub neej lwj lwj siab li os. Cov niam hlob niam ntxawm niam los hais rau kuv tias me ntxhais, thaum ub kuv niam pom koj kuv niam ntshaw ntshaw koj kawg nkaus li. Ces nim no kuv niam pom koj kuv yuav ntshai ntshai koj lub neej kawg nkaus li os. Peb niam sib qawg quaj sib qawg quaj, ces kuv thiaj li rov qab mus nrog kuv tus txiv nyob tos kuv niam tais lawm. Thaum kuv mus txog kiag xwb ces kuv tus txiv tawm kiag nram qab tsev, ces kuv tus txiv thiaj li ploj lawm es kuv nrhiav nrhiav tsis pom nws, lawv thiaj hais tias me ntxhais, koj tus txiv twb khiav mus tsev, nws tsis tos koj lawm los? Kuv thiaj xav tias ua deb tag npaum no nws tsis tos kuv, kuv yuav mus tsev li cas? Thiaj muaj ib tug niam tais tias me ntxhais, zoo nkaus tus hauv yog koj tus vauv sub, nws tsis tau mus tsev, sim mus saib puas yog mas. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj quaj quaj hais tias ua cas kuv tus vauv tsis nyiam lawv li, tuaj los tsis hais lus, ho mus tsev los tsis qhia. Ces kuv thiaj quaj quaj, kuv thiaj nqes mus txog ua cas yog nws nyob ib tug npau npau ntsej muag xiav xiab hauv tod xwb. Ces kuv ob tug niam hlob thiaj los xa kuv mus tsev es nkawd quaj quaj, nkawd thiaj hais tias me vauv, yog peb tus me ntxhais ua tsis zoo ces koj tuaj hais qhia peb, koj txhob cem cem nws nawb mog. Los yog hais tias peb cov niam hlob niam ntxawm, cov niam cov txiv no tsis txawj ua niam tsis txawj ua txiv es koj tsis nyiam qhov twg no los koj qhia. Koj txhob ua tug dub nciab tsis hais lus li ko es peb xav tsis tag li os. Kuv kuj chim chim siab, kuv quaj quaj thiab ces kuv thiaj li hais rau niam hlob ob tug hais tias kom ob tug kav tsij los tsev, wb maj maj los tsev lawm thiab ces tsam ib pliag tus me ab quaj quaj. Ces wb thiaj li los tsev lawm. Thaum wb los txog ib tog kev no ces kuv tus txiv yuav mus nram tsev ntawd kom tau. Kuv thiaj hais tias hmo no twb lig lig lawm ces los wb mus pw pem tsev, tag kis kaj ntug nws mam li mus. Los li cas nws yeej yuav mus kom tau, ces kuv tseem tsis tuag ywm, kuv tseem tso dag nws hais tias cov niag mus kawm ntawv ntuj teb tag hmo no ces tsam ib pliag mus tsis ncaj mus nkhaus vos lawm xwb no ces nws tseem tias kuv pom qhov twg kuv hais los, kuv paub li cas kuv kav tsij hais los no ces kuv hais tias kuv los ua lus paj lus cua xwb. Hmo ntawd ces nws tsis pub kuv los tsev, kuv los puag kuv tus me nyuam kiag li. Nws thiaj li muab kuv ntaus ntaus, khawb kuv tej hauv siab to tag, ntaus kuv tej caj npas doog tag. Zaum no yog zaum kuv tu siab nrho. Ces wb tus me nyuam quaj quaj li ces wb niam pog thiaj caij tsheb tuaj nrhiav, tuaj pom wb ces niam pog thiaj muab wb cem cem ces wb thiaj li los pw pem tsev. Thaum wb los txog tsev ces thiaj hais rau kuv hais tias yog kuv nyob tau los kuv nyob kuv, ho kuv nyob tsis tau los kuv mus kuv, es tshav kuv ntuj twg ces kuv mus ntawd, kom kuv txhob txwv txwv nws lawm, nws niam thiab nws txiv kiag lawv twb tsis tau txwv nws kiag li. Kuv thiaj hais tias ua li yog no tod kuv mam li tsis txwv nws lawm, vim yog kuv muab hlub nws heev dhau es nws thiaj saib kuv txoj kev hlub tsis muaj nqis. Ces kuv quaj quaj, kuv xav hais tias nws hais li ntawd los ntshe nws lam tso dag xwb. Tab sis thaum ntawd lawm ces nws tab meeg tham hluas nkauj rau kuv ntsia, tab meeg ua txhua yam rau kuv pom, tsis ntshai kuv tu siab ib qho me me kiag li lawm. Nws mus kawm ntawv lawm ces nws yeej tsis los tsev kiag li. Kuv nco tau hais tias muaj ib zaug kuv mus tos nws es kuv mus ua tsheb ntog raug kuv sab tes qes lawm es kuv twb cab tsis tau tsheb li. Kuv mus zaum ntawm lub tsev kawm ntawv tos nws los nws tsis txawj los, hu kom peb tus muam mus hais nws ob peb laj ob peb lwm los nws yeej tsis kam los kiag li. Kuv thiaj li hais tias kuv sab tes twb qes lawm es yog nws tsis los no ces ntshe kuv caij tsis tau tsheb mus tsev lawm. Ces nws thiaj lam ua siab xa kuv los tsev. Dhau ntawd los muaj ib hnub nws tuaj kawm ntawv ces kuv hais rau nws hais tias koj mus zaum no ces koj rov los es tsis pom kuv lawm nawb mog, es koj txhob nrhiav kuv os. Los nws yeej tsis quav ntsej kuv tej lus hais, nws cia li tawm nws mus dub txig lawm. Kuv thiaj li ev kuv tus me ab thiab caij kuv lub tsheb cav, kuv muab kuv tus me ab ev rau ntawm xub ntiag nqa kuv ib co khaub ncaws. Kuv hais rau kuv txiv yawg hais tias, txiv, kuv mus lawm nawb, kuv nyob los kuv tsis txawj ua neej tej nyab. Ua neej nyab es tu tu siab kawg nkaus thiab ua neej nyab ces ntshe twb ua rau nej nyuaj nyuaj siab tsis txawj tag. Thaum kuv los ces kuv tsis muaj ib yam dab tsi coj ua rau nej. Lub tsheb no no ces thaum kuv los yuav nej kuv txiv phij cuam, ho tus me nyuam no no ces yog kuv los yug. Es kuv mus ces kuv tsuas coj kuv lub tsheb thiab kuv tus me ab xwb es nej cov khoom no ces kuv tsis nqa ib yam dab tsi kiag li os txiv. Kuv quaj quaj kuv hais li ntawd rau txiv yawg ces txiv yawg hais kuv hais tias, nyab, txhob khiav mas. Txiv yawg hais li ntawd los kuv cia li coj kuv tus me ab thiab kuv lub tsheb cav peb mus niam tais lawm. Ntshe lawv twb tos tos los yus niam tsis txawj khiav. Kuv tus me ab khiav mus niam tais hnub vas thib 30 lub 10 hli ntuj xyoo 2024, tab sis txog xyoo tshiab xyoo 2025 los twb tsis pom lawv tuaj hais wb rov qab, twb tsis pom lawv tuaj tos wb li. Muaj ib zaug es kuv tus me ab muaj mob ces kuv thiaj mus nqa daim ntawv kho mob tom lawv. Thaum kuv mus txog no ces kuv tus txiv yuav muab kuv ntaus, tab sis twb yog zoo qhov es kuv tus tis nyab nrog kuv mus. Kuv tus tis nyab thiaj hais tias, Yawm vauv, yog koj ntaus kuv tus muam no ces kuv tuaj no kuv twb tuaj tas li tas niam tas txiv, yog koj ntaus ces ntshe kuv ua tsis zoo siab. Ces lawv kuj tsis kam muab daim ntawv kho mob rau kuv, ces kuv tus txiv hais tias kuv twb coj kuv me nyuam lawm ces me nyuam yuav mob yuav tuag li cas los xij kuv, kuv mam kho kuv. Ces kuv chim chim siab, kuv tus tis nyab wb thiaj los txog tsev. Ces peb txiv yawg tseem hu tuaj rau kuv txiv hais tias peb twb coj me nyuam los lawm ces yuav mob yuav tuag li cas los xij, kom txhob hu mus rau lawv lawm, lawv tsis lees paub lawm. Kuv thiaj paub kiag qhov tseeb hais tias tej zaum kuv yog ib tug me nyuam nyab tsis txawj khwv nyiaj, tsis paub ntaub tsis paub ntawv, es ntshe lawv twb tsis nyiam yus, es lawv twb tos tsis ntxeev kom yus txawj khiav mus niam tais yawm txiv, ces lawv twb maj maj xa yus lawm. Kuv tsuas yog chim chim quaj quaj cia xwb, ces zaum ntawd kuv txiv thiaj li coj kuv thiab kuv tus me ntxhais wb mus kho mob puag nram nroog, ces kuv tus me ntxhais thiaj li zoo los lawm. Ces txog 30 xyoo 2025, kuv thiaj nrog ib tug Hmoob mus noj peb caug txog tim tshav pob, es kuv tus txiv pom kuv ces ntshe nws mob mob siab. Noj peb caug dua ces lawv thiaj li tuaj tos kuv rov qab. Los thaum no kuv tu tu siab ces kuv tsis rov lawm os, kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, kuv yuav thim koj cov lus rov qab, thaum ub koj hais tias kom kuv txhob tab kom koj lub neej es tshav kuv ntuj twg ces kuv mus ntawd. Koj los txhob tab kom kuv lub neej os, es tshav koj ntuj twg es koj mus ntawd thiab. Ces zaum no kuv thiaj li mam rov qab hnov kuv tus txiv cov lus zoo, nws niam hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam nws hlub tshaj plaws li. Es yog kuv tsis kam nrog nws rov qab lawm ces kom kuv kav tsij hu tub ceev xwm mus muab nws ntes kiag. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias kuv tu tu siab txaus lawm es, ua li luag niaj hnub cav hais tias niam zoo zoo ntxov los niam zoo rov. Txhob muaj zoo zoo dhau, tsam tsis kam laus no los muaj tseeb tiag. Thaum ub wb niam sib sib hlub heev, ces ib pliag ntshis xwb wb txoj kev hlub twb tsuag tag. Ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb ces cia li tag li no li lawm na. Kuv tus txiv ces cia li tsis kawm ntawv ces khiav mus ua zog lawm. Ob peb hnub no kuv tus me ab twb pib zaum tau, twb nkag nkag, twb yuav pib mus kev los, tab sis nws twb tsis paub hais tias nws phov yog leej twg kiag. Muab xav txog kuv tus me ntxhais mas kuv hlub hlub nws kawg nkaus li os. Nws nim yog ib tug me ntxhais me me es ntxim ntxim hlub, nim luag ntxhi ntxhi rau yus es yus ntsia nws xwb ces yus nim hlub hlub nws tsis txawj tag. Kuv tus txiv tsis yuav wb lawm ces kuv niam lawv thiaj hais tias kuv tseem hluas hluas, kuv hnub nyoog tseem yau yau es tsam lwm hnub kuv mus yuav txiv es ntshe kuv tau txiv xwb es kuv tus me ab yuav tsis tau txiv. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj muab kuv tus me ntxhais qua mus ua kuv dab laug thiab kuv nyab nkawd tus me nyuam lawm. Kuv tsuas yog tau lub npe hais tias nws niam yug nws xwb, tab sis kuv tsis muaj cas coj nws mus qhov twg lawm. Es txawm lwm hnub es kuv yuav mus muaj lub neej tshiab, yuav mus dua txiv tshiab los kuv coj tsis tau nws nrog kuv mus lawm lawm. Ces kuv yuav hlub hlub kuv tus me ntxhais tshaj plaws li os. Thaum kawg no no ces ua tsaug rau tus viv ncaus uas koj nyob rau sab Nyab Laj teb es koj tseem muab koj lub neej tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog. Thiab kuv xav kom nej hais ib lo lus txhawb siab rau tus viv ncaus no lawv hlub hlub nws kawg nkaus li thiab. Yog nej ho nyiam kuv piav neej neeg thiab no los nej pab nias tes thiab pab share thiab pab comment ua kev txhawb siab rau kuv lawm, kuv mam li xaiv tej zaj zoo zoo coj los piav rau peb mloog dua. Ua tsaug ntau ntau uas nej nrog kuv mloog los txog thaum xaus no.